Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ni yawng mahkra hte ntsa hta tut nawng e anga nga u ga law. Daw 5 hku na gaw, n kam ai majaw n lu ai re. Chyum laika hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 11 kaji 24 hta, dai majaw ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyi mahpyi hte ra mara lu la na ra ai, ngu nna kamsham nga mu, shing rai jang, lu na myit dai. Kamsham nga ai mu, kamsham ai myit hte hpyi na matu re, n kam ai myit hte hpyi jang, n lu ai. Dai gaw anhte akyu hpyi ai shaloi, kamsham ai myit hte ngai hpyi ai lam gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Dai majaw ndai Karai Kasang ra sharawng ai lam, hpyi ai lam gaw Karai Kasang jaw nan jaw ai ngu hpe kamsham ai myit hte hpyi na matu re. Kamsham ai myit hte. Kalang marang dai ni anhte gaw, Karai Kasang tang di lu ai, Karai Kasang mai kaja, Karai Kasang gaw lu jaw ai wa re ngu na, grai gaw tsun taw timung, anhte baw rai, yak wa jang, Karai Kasang lu jaw ai ngu hpe malap kau wa. Dai re majaw anhte baw yin yang, Karai Kasang e, ngai hpe shabyin ya rit law ngu na gaw kyu hpyi nga ga, rai timung, kyu hpyi ngut ai hte ngai gara kaw na hkoi la na i, kadai kaw na shawng ngai sa karum hpyi na i ngu shawng anhte myit dai. Dai majaw, kadai kaw na sa karum hpyi na kun, kadai kaw na sa hkoi na kun ngu hpe shum myit shi. Dai hkum myit, Karai Kasang ngai hpe aten dep shaman ya lu ai re ngu hpe kamsham ai myit hte hpyi u. Hpyi ai hte maren, Karai Kasang shabyin ya na re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam gaw, makam masham de hkawm na matu re. Kadai hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai makam masham, shinggyim masha hpe kam ai n rai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw dang di lu ai, Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai wa re. Karai Kasang jaw lu ai ngu hpe kam u, kamsham nga u. Kamsham ai myit hte hpyi ai rai yang, mungga hta anhte hpe tsun da sai, lu na. Dai majaw anhte n lu ai gaw, n kam ai majaw re. Kamsham ai myit n rawng ai majaw, ngu mayu gaw, makam n rawng ai majaw re. Makam n rawng ai majaw. Anhte makam nan n nga ai majaw, n lu ai. Dai majaw gaw, kyu hpyi ai ngu shaloi, makam hte hpyi na matu re. Makam n nga yang, hpyi timung, n lu ai. Makam n nga ai na kyu hpyi ngu gaw, kaning re hpe tsun a ta ngu shaloi, mi sha tsun sai hpa, hpyi gaw hpyi taw nga ai. Rai timung, kalang marang anhte hpyi nga let pyi naw gaw, gara wa hpe karum hpyi na kun ngu hpe anhte myit du taw chye. Akyu mung gaw, Karai Kasang jaw lu ai gaw she rai le, rai timung, hka, i, anhte a makam gara kaw ta? Dai majaw kamsham ai myit hte, makam masham hte anhte hpyi ga. Kamsham ai myit loi sha pyi n rawng yang, chyi mi pyi n rawng yang, gara hku ma anhte n lu ai. Dai majaw mungga gaw tsun ai gaw, makam masham chyinghkrang tum ram re ai makam masham sha pyi anhte kaw rawng ai rai yang, ndai bum hpe sit na pang lai de hkrat lu ngu ting pyi hkrat na re. Dai majaw hpaw ta, kamsham ai myit, n kam ai majaw anhte n lu re, n kam ai majaw. Dai majaw dai ni anhte kam ga, kadai hpe kam na, Karai Kasang hpe kam ai. Karai Kasang shabyin ya lu ai, Karai Kasang gaw dang di lu ai re ngu hpe, myit mu myit hkut tsep kawp kamsham na matu re. Dai makam masham gaw gade ram ta ngu shaloi, chyinghkrang tum ram sha pyi naw rawng dat yang, dai makam rawng dat yang, anhte hpyi ai lam byin nan byin na re. Yang anhte gaw n byin ai gaw hpa majaw, n lu ai gaw hpa majaw, n kam ai majaw re. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai, hpang jahtum hku na daw 5 hku na n-gun jaw mayu ai. Anhte akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte, myit mu myit hkut kamsham nna anhte hpyi ga. Mungga gaw anhte hpe tsun da sai, makam masham chyinghkrang tum ram sha pyi rawng yang, bum hpe sit u, pang lai hte hkrat u ngu yang, hkrat na re. Kamsham ai Hkristu a hpunau ni, Hkristan ni anhte hta e, dai makam masham rawng nga ga. Na a makam masham hpe na a makau grup yin ni gaw yu taw ai re. Dai makam masham hpe makau grup yin ni mu nna, asak hkrung ai Karai Kasang hpe mu wa u ga, na a akyu hpyi ai lam hpe kamsham ai myit hte hpyi nga u, ngu nna, dai ni mungga de n-gun jaw mayu ai. Hkam la sai, Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta, dai chyeju gaw tut nawng e anga nga u ga law.